Sten liiga kiiresti lugeda. Üks hobuse pea on hoovis, ta ukselt vahib vana ja hoopis valesti tehtud hobuse aegade jumalanna, kui sinine hämaros langeb. Puusimad pärani pungi. Ta mootoreid suremas kuulab ja ootab oma tundi. Prügikastide naabrus ei loe talle mitte miskit, sest sinise hämarus langeb, et tema tulevad siiski. Nad nutavad teiesid julmi ja kannavad pulmamaski. Naeravad nagu lapsed ja maanteele hulkuma lasti. Ohtliku oht on. Nende näod on korpatunud haavad. Nende südamed tuksuvad tuhas. Siin uuesti saiks nad saavad, mis ikka veel terve ja puhas. Tume tunnel, tule tunnel, lähen läbi viru, tume tuhkased saabas kulunud ja liru. Kangi alustes on kambas, kraaded, pukujukud, meestel kaendas kaera peaga suured ukunukud. Kassi jenkad, tonna klaarad kurisevad kõhus ilma raskes ise värki suitsumahit on nõhus. Palja, et reisi rindu näitab. Müüld soffi looren, Poola negri surev raudelt juustes sifka koored. Läbi viru olen laps, kõik algab otsast peale, ei ma mõista, mis on minna, kurjale või heale. Piiba poos on soe ja odav, trügin piiba poosse. Vaatan meest, kes segutud on tumedasse loosse. Kaamet mees, kes kuradile müünud oma varju, hoiab kahe käega pead ja tumma suuga karjub. Otsast peale viru lutsin lumekloppi, oh ma väike olen alles veel ei pääse tompi. Siidi sukki simmikingi hõõrleb ümber ringi. Tahan saada siidi sukki, tahan simmikingi, varjumehe kaame kuju nurgal vastu longib. Kaabu kuklas hambad irvi kaasas tunkri lonni. Lonnin mustendavad suured pussihaavad kaelas. Otse silmakoopast läbi paistab talve taevas. Lähen, olen laps ja elu. Mina veel ei tunne. Otsast peale tuule tunnel. Otsast tume tunnel. See on ööhääl kulunud kähe ja mustad papid. Raage meile rabinal puistavad pähe.
Kuulame, kuidas tuul saib oma kiunuvaid saage. Vana vihane tuul, ole meiegi muud, kui puude maasse kasvanud. Suu vastu suud surudes väriseme, vaesed ilma kõigest. Teine teist leidmata. Kiiritatud haiged, kauge, igavesti kauge, lõputult kaugeneva tähekiirguses. Oleme kartlikud linnud, ainsaks sulkedeks meile on meie laul. Ainsaks sulgedeks meile on meie laul. Välja läksime koduväravast. Akropolis on kauge nagu kuumägi. Öökurjad seemned, kuulid, külvi ootavad rauas. Voolab must jõgi Euroopa öösse, silmuste öös, haakristi öös. Okastraate kasvatavad viinamäed, sajandite marmur tolmuks plahvatab. Sammuga mõõdetakse elupikkust, inimene kannab lippu. Kreeka liigutab end hauas. Kleesos läheb lipuga. Kuume tippu. Roosid surevad vaikselt ohates, puhkevad jälle, tõstavad tähtede alla niutatud okaspärgi. Viinamarjad küpsevad, kukuvad kobrad, kihisev jõgi, surub end iga päeva tõresse. Tidukesed rõõmud sibavad oma sibelgaradu. Rändab pelojonnise nelk mööda turgusid. Mööda kotkapesi, maapagu, inimene kannab lippu. Akropolis on kauge kuumägi. Akropolise kivid hauduvad dollarmune. Afrokillud vennastuvad sigaretikonidega. Kuningas purjetab jahil üle hellase iidse luule. Vangla uksed avanevad. Sulguvad. Avanevad. Sulguvad riivid. Teod tõmbuvad oma karpidesse paduvima käes, püha jürima kakkelatornis tuvitiibadel. Inimene võitleb draakoniga. Kannab lippu läbi müüride, läbi trellide, läbi surmaotsuse kleos. Kannab lippu. Euroopa öö, munadest koorvad kummalised vastsed. Bütsantsi viiriku pilves kannab kuningas pulmi.
ärtrite magusad pisarapalged nõutavad kulda. Euroopa öö poegib suurepealisi sarra. Euroopa öö poegib suurepealist surma. Euroopa viirastused tõusevad hauast, panevad kuulid rauda, tõmbavad silmused rippu. Akropolis, metropolis, on kauge nagu kuumägi, täht kukkunud kuristikku. Voolab must jõgi, ootab sünkpaadimees. Kleos kannab lippu. Kaua veel, kaua veel. Öömägi on matnud maa, öömeres ei ainsatki saart. On must ainult, must ainult, must. Ja ainult punane kaar. See on haigutav hauasuu, mis verise kumaga karjub. Ja seal koolduvad ohvrite varjud, kui põlevad puud. Aga näe, see on värk, mis lõhestab mäe. See on tuline sirp, mis õsub ajaloo närtsinud heina. See on kummitusrooside berg, tsaari paleede seinal. See on hõõguv hobuseraud. Kuula, valjemalt, valjemalt kõmised pasaralaul. Öösepad raotavad ratsu, kõige hulljulgema ratsu. Ja kuula, öömägi ratsub tema tuuliste kapjade all. Tema tuuliste kapjade all, üle varjudes viskleva maa, piirist piirini sööstab punane kaar. Muinasjutu värav, ma arvan. Maailmas puudus see värav ja nõnda mina ta lõin. Söe mustast särast, nägemuste udust ja ilmsiks tõin. Ma lõin ka linnud ja nende kadunud hingede silmad ja puud. Kui hiiglastele mõtled, kui tema maa taeva vahel sillad. Mu värava taga on päike. Söemusta mõtete säralt. Söemusta mõtete säralt sai see tule. Mu värav on lahti su päralt. Kui leiad tee, siis tule. Metsa. Samm kasvanud maasse kinni, pea nurgus vaib mees. Mets seisab ümberringi, taga ja ees. Need polegi tüved, vaid palgid. Püstpalkides sein on see, see pole sein. Vaid kalgid puunäod on need. Käed silme ees võta ja hakka astuma mees. Mees ilmub puude takka. Läbipääsmatu on ees. Ainult mets. Ja ta kohtab, kui ikka tuhat häälselt ja tumedalt. Täis padrikuid,
põlendikke . Ära küsi siis talt , kui lõppesid marjarajad elatvades muinasjutt . Metsa taga on kodumaja vastu valget loojangut . tont on ka augus , suund ka augus , vaatab hale , kahvatanud tondi pale . vana kolistaja tüütu , laste kolitaja süütu . heinavirnal vastu katust , eluase pagandal , keset vänget porselehka , majas temast väljagi ei tehta . majas leivategu , puu- ja heinavedu , kärab , lamba tapab , mürav õllekapp , vankripõrin , koerte lõrin , lõikus külg ja künd ja pulmad , surm ja sünd . nii ta istub , vaene pele ulub kaasa huntidele , vahib kuud ja tähelõkkeid , mõtleb oma tondi mõtteid . iga vene , iga mehe tont on ka augus . Kas tõesti , tõesti meie seda näeme , et 1918 on see aeg , mida viimati me näeme ? Kordumas ja kordumas on ikka , tuleb ja läheb ikka .